así vamos a poner ahora 3 paneles para soportar 4 baterías Gale, con un inversor que me esté diciendo, un controlador que me esté diciendo cuánta energía tengo para ir cuidando si tengo que apagar algo o no usar, o tengo de sobra, pues usarlo en otra cosa. Y con un inversor lo suficientemente fuerte, que he estado ya probando el refrigerador con una plantita de 1000 watts. Es muy funcional esta plantita. Es una maravilla, porque Tamaño no compacto. hace ruido. Ah, no hace ruido. Hace ruido evidente como motor, pero a diferencia de las plantas más convencionales, ¿no? Es Honda, digo, no es comercial, pero es otra onda, Honda. Sí, yo creo que sí. Sí, sí, sí. Bueno, entonces en eso vamos a estar trabajando ahorita.